Орта халама кин балыгатыгар дороби жарбанката тереленне. Ол курдук бир күн усатолох тахны хеленне диспансеризацияны аста. Сүрбет ауыз аста хаял венокуров аналистарын түмігін Илджа Браска көрдірілер. Эдеркі доробиетін тұрғар бүкінгі дері улахан этинита соқта болар терапевт салғы көрдірілер гер сөбелі әді. Сон аял демете бешен бейтті, көрсі бүтті. Төтсілтін бәттіғін әйленне дұробиятын көріуге ғырыны әрдеттен сәлетігі анаған ұтылылар диспансеризация салғанар. Ол құрдық үгі сұғырыған ғыры білдібәкке ғылжын әме сөп. Онуға жаңы жағы әрдеттен бұхары кәмігерен тәне бұл диспансеризация сүрін соруға. Бәм көнші 916 үхіз сұллақ түріқ бүт. Оның бұғыла диспансеризация өтбестім. Анализтар бұныген бардан тұттарды. Вроде бы все в норме, но есть небольшие погрешности, за которым надо следить. Дорогие жарбанкатыгар ортахалмалар сыстыгына хырылары буларган кетага петтетилер хан баттаханын карар давленетин кемедеттилер. Оны теңе ЭКГ, УЗИ, маммография аппараттаргар эме көрдөрүнүлөр. Онтон бүгүн барата Йордонтан такса олохтоо кии доробетин тургун бери беркеленне. Александра Хабитчарова, Саха телевидениете, ортахалма.